Malawi Brief. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuona anthu akuluza miyoyo yawo chifukwa cha nkhani zabodza. Izi zachitika ku Chikwawa komanso ku Nsanje pamene anthu ena aluza miyoyo yawo pambuyo kuti amaganizidwa kuti amasowetsa maliseche a anthu. Koma achipatala atsimikiza powatenga anthu amene amaganizidwanso kuti asowetsedwa malisechewo ndipo apeza kuti izi ndi zabodza. Amalawi ambiri akupereka maganizo awo pa nkhani imeneyi. Takhalani pomwe. Lero kuti kodi amene ayambe kupereka maganizo ndi ndani? Hello, muli bwanji? Ayi tili bwino, ine ndi Kalindiza, tafikanso pa chidzulo pompano pa Luntha. Nkhani ndi imeneyo, maganizo anu ndi otani? Ine ndine Zuze Banda ndimakhala kuno kubiseko kudowa. Chabwino kudowa. Komabe poti ndikuyenda mulwaliro ndi wachikoti chani. Mutu ndi wautali ndithu. Chabwino tibwerezabe, koma mutilole kuti ulendo wina mukadzakhala kuti simunamvetsere mudzalole kuti azanu apitilize. Koma lero ndikuvera chisoni chifukwa ndinu munthu woyambirira. Zoona. Ku Chikwawa ndi ku Nsanje kunabuka nkhani yoti abambo akumangozindikira ziwalo zobisika zasowa, koma kudzafufuza bwino zipeza kuti nkhaniyo ndiyongopeka. Koma ngakhala anthu amadzazindikira kuti zinthu zonzabodza, anthu ena aphedwa kale, ena mpaka kuvulazidwa, ndipo tiyankhula pano anthu ambiri amangidwa nayo nkhani imeneyi. Ndiye tikutero kuti tsono ngati zitero kodi maganizo anu ndi otani? Maganizo anga kuti Amalawi tikamava chinthu isamanguthamangira kunena kuti nchakuti. Chabwino. Ndi bwino kuyamba kuchifufuza. Pakumazeza kuti muno Malawi nkhani zambiri zimakhala zabodza ndiye timakwera. Ndati muone nkhani imeneyi ione kuti siya chilungamo, muone anthu ena aphedwa. Mwaona? Imene zoti sizoyenera yayi. Ndebe ofuka tizifufuza kaye kumapezera anthu ambiri amangonama. Ndithu lere. No, tikuthokozeni kwambiri kuchokera kudowa, ambuye akudalitseni. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Amene ndithu oyambirira eni kuchokera kudowa. Akutero kuti tisamangopupuluma ndi zinthu za nkhamba kamwa chabe. Hello, muli bwanji? Ife tili bwino, nkuti mukuimbira dzina ndi ndani? Tikuimbira ku Mzimba, zinanga ndi Love Mom Geza. Chabwino, mutu ndi umenewo, muli ndi 1 minute, maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ndoti zikhulupiriro zimene anthu amakhala nazo zopanda umboni. Chabwino. Timaona ngati kuti anthu azikhala ndi kafukufuku kapena achipatala atenge mbali. Pepani bwana, mutsitseko TV, kanema wanu mutsitseko. Tikuti zikhulupiriro zimene pepani amene wakhanga tisiti vana bwinobwino, kumati uku akuvera kanema, akuonera kanema, uku ali pa foni. Tipange chinthu chimodzi, pamene tili pa air titsitse kanema wathu. Muli bwanji? Tili bwino, muli bwanji? Ayi tilipo, kaya dzina ndi ndani nkuti mukuimbira? Alida akuja mama. Takulandirana Alita. Ndithu. Nkhani ndi imeneyo. Nkhani yomvetsa chisoni. Nkhani imeneyi ndipo ine ndikusowa poyambira. Chabwino. Chifukwa chakuti ngati Amalawi amene timadziwika dziko lapansi kuti ndifana mtendere. Mtendere uchita ukasula. Ndibwerere kumbuyo pang'ono 1992 kapena 91. Chabwino. Kamuzu adarelo nena kuti mufuna Amalawi mufuna madivate. Koma madivate ndi nkhondo. Ineyo ndasunga mawu amenewo. Lero dziko lathu lino lidalandirabe ufulu wa makhalidwe mchiyankhulo chomwe. Chabwino. Koma zinthu zina zimachititsa manyazi. Mwachitsanzo titenge ngati anyamata amavuta ku 25 yaja. Kutengedwa ndi apolisi nkumakaloza kuti timaphera pano. Koma chimene limandinyansa boma ineyo,
anthuwo avomera kuti ndife akalola tsopano makone nga umawatenga amene kuja kundende kumaula kuja upita nawo ku khoti anthu ora adavomera amafuna akamve chiyani chenicheni ngasimwina mwakambakale kuti nkhani ya ufulu tsonana nga wophedwayo kuti adalipo ufulu tingutenga nkhani ngati imene ichitika kumwerayi ndi nkhani yomvetsa chisoni ndipo ngati ifeyo dziko loopa mulungu ndinaona ngati kuti boma litayika lamulo ngati lomwe lija lidalira kamuzulija chabwino ophanza ake nayenso atani kodi aphedwe chifukwa anthu amene aja aphedwa anthu 7 amene mwanena pamenepa choyambirira aluza abale awo makolo wana aluza makolo awo china chilichonse kwawoko chonongeka pulasi boma laluza mitsonkho pamenepa ndi zomerengera malamulo m'manja mwathu kuti uyu kumganizira lere wakuibira m'masonko nena akupha munthu uja aphomboni kaya chifukwa mmene limachitira boma limatosalengera malamulo m'manja mwanu ngwireni munthu uja ngati ndizoona tele likanene ngati mmene anatengera kuti anapita nawo kuchipatala nzoona ati mwanayo ogwirilidwa imene jayamba okhala sentence tsapano milandu chabwino koma munthu china chilichonse chakecho ali nacho wina uja womuganizira uja waphedwa kodi mufuna kuti uzonena kuti tidzichita mantha oyendatu then naona bengati kuti kubomaku ofunika parliament pakali pano itakumana ipangela mulo lokhwima la anthu chifukwa zimene zizuchulukira ifeyo kale lathu sitimaona ulobokosi la maliro samatilolezo okuona munthu wakufa ngakhale mgogo wako mmitu mwathu munali muyenda zinthu zina zosaona kuti munthu wafa kwa ineyo ndidambaona munthu wakufa ndili nzaka 28 koma thupi langa lidambidwa mantha kuyamba kumeneko ndiye udabwerero ndimokalaseyi ana zaka 5 4 3 kumaonelela munthu akuphedwa kumaotchedwa dalela ife zimenezi kuti alibe aliyese adali sirikali wanzake sizimachitika chabwino ndeti ngolipatsa boma kuti tione ibomali kuti kodi lukonda nzika kapena akonda chiyani akhwimitsira mulo kumbali yokha yophanayi munthu lele kuba foni akaphedwe foni ya 20,000 akukarudzire moyo ine ndinaona kuti china chilichonse apapa tinguchunjika kubomaku kuti iwo ati chiyani chabwino chifukwa muona nkhani ngati imene iyi maloya wena ozungulira mutu akayimira anthu amene acha maloya ota ozungulira mutu iya maloya amakhala tophunzira bwino ayi uphunzira chimwene sichikhalire izo nzoka chitotenga kusukulu koma chikhalire china nkuphunzira chifukwa zimamvetsa chisoni munthu uyu chigawenga ndithu koma loya akamuyimira amatanthauza chiyani maloyawa mukaona ayi amenewa ali ndi ufulu ofunika belo iwe belo munthu waphedwa lere ine ndulira bambo wanga waphedwa kapena mwana wanga andiphera chifukwa chomuganizira nde loya akanene kuti ayi munthu ali ndi ufulu opha bambo wa ine opha mwana wanga amene sitichita naye loya anga ankhulezi wachitsiru ngati zimenezo iyayi musatero nkhani imene iyi inafunika kuti maloya akakhale uko akakambe jaji ndiwo lakwawa koma loya kumeneko asakakhalepo kuti mwina anthu ufe tilongosoke tikhale mmakhalidwe abwino chabwino dziko lino liluyendo ipo chifukwa cha maloya amabakira zinthu zonyasa moti kumaloya kwakhaku ineyo ndidzima kwambiri chifukwa ukuchiona kuti chinthu chonchigawengewo akachimira chili ndi ufulu wena ndajangati amanga ali ndi akazi ndiyana moti nene kuti kundende kuli mabachelor cook maloya amankhula zijewa zopusa ngati zimenezo ine ndichula kuti nzopusa chifukwa munthu yakumutse kuti adononga chuma cha goma munthu mmodzi ndi akaphe anthu gulu loya wina atikati hayi amene ali ndi ufulu wakuti tisachite zimenezo ngati amalawi iwowo sukulu yawoyo nkuphunzira kwawoko akayimire milandu ina imene mwina alimbira na minda kapena madimba ayi pepani kwambiri maganizo anu aveka ndithu ndikudziwa kuti ndinu okwiya kwambiri komabe pofuna kupereka mpata kwa wena tikulemekezeni
Sikoma kwambiri. Tathokoza. Ya. Tukuyankhula ndithu kwa mphamvu ti ayi bwana amene ndi maganizo awo ndithu chokera ku Ntchisi. Hello muli bwanji? Ayi tili bwino, nkuti mukuimbira komanso dzina lija? Ku Ntchisi nkhani itu ndi imeneyo, maganizo anu ndi otani? Chabwino. Isangada Malawi, the home heart of Africa. Kami jai manana moja madaraga dapa malika uri andraja sana olawa pedwa maolege anda balao ne uri banoga na malika kati Por exemplo, eu vou dar dizer antes magae, isso na é muito banga pessoa. Chabwino. Isso kankani kino wana udigani. Chabwino. Sasa kuna vuta ya inga kali bado ni maleka. Amaso ninafuna ni grande manga yanga za amaliza kuna wangu. Wodi kwanza ubaya ndi muna kalite la mulo. Chabwino. Ayi chabwino. Ayi ndikuthokozeni kwambiri kuti mwapereka maganizo anu amene wandithu akuti ku Ntchisi. Mukudziwa inu kuti mbali yakuno kuchigawo chapakati kudowa kuli Chezi, mkatikati muti mafika mu Ntchisi kenaka kuli ku Ntchisi. Mawu atatu wamafanana koma amene watu ku Ntchisi ndiye kuti chakukanengo uko ayi ndithu akufanananso ndi ajawa maganizo awo. Muli bwanji? Muli bwanji? Mukuvekera pansi penipeni kapena tiyese pamenepa. Muli bwanji? Ayi tilipo. Mukuimbira kuti dzina lija ndani? Ayi ine ndangoyima kuimbira Obande Jero Diaz uno Kolomoti. Kuimbira nda? Ndangoyimira Obande Jero Diaz. Chabwino. Nkhani itu ndi imeneyo, sitikudziwa kuti kuchokera kumene ku Kolomoti maganizo anu ndi otani? Maganizo anu ndi otani pa topic imene tikukambirana lero? Anangoyimba tu opanda cholinga chenicheni ati. Tikamayimba chonde timvetsere topic yathu tikatero hayi ndithu zili bwinobwino. Nthawi ndi ambiri aliyense ndithu timpanga accommodate bwinobwino. Muli bwanji? Hello muli bwanji? Hello, tibwa muli bwanji bwana? Ayi tili bwino. Kaya mukuimbira kuti? Ndikuimbira ku Machinjiri ku planta ine Mtuwe. Mtuwe nkhani itu ndi imeneyo. Bwana zomvesa chisoni kwambiri. Imene tikumakhala mayi kamaganiza zati munthu aliyense amakhala ulindo. Kumbuyo kwake kumakhala anthu ambiri amene akumuyang'ana iye. Zona. Choncho chinthu chikachitika tikuyena kukhala umboni weni sanapangepo china chilichonse. Sitikuyenera kutengera malamulo manja mwathu ayi. Taona ndaluza munthu amene ali ndi udindo ena amuyang'ana iye uja ndipo ena amene apita aja ndi anthu amene amayang'ana kumbuyo. Kupita kwa munthu amene uja kwazoza anthu ochuluka. Anthu 7 kuphedwa. Pazifukwa zace za nziyi zopanda ndumbo nomu. Choncho tingopempha boma kuti lamulo ligwire ntchito kuti enanso asatengere lamulo manja mwawo. Ayi takuthokozani kuchokera ku Blantyre. Mukhale ndi madzulo abwino. Nanonso chimodzimodzi. Hello muli bwanji? Tili bwino muli bwanji? Ayi tili bwino. Nkhani itu ndi imeneyo, tikumbutseni dzina lija nkuti mukuimbira. Ine ndine Joseph Kajasu kwa Bwedu. Joseph Kajasu kuti? Kwa Bwedu kudowa. Kuli bwanji kwa Bwedu? Kuli bwino kumene kukulonso kuli bwa. Ayi kuno kuli bwinonso. Zomwe kwambiri. Ayi kaya maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ni yakuti nkhani iyi ndimvetsa chisoni.
pakuti anthu ambiri masiku ano azorenga malamulo manja ndiye wangukhala ngati chikhalidwe. Oho. Ndiye kumene zochitikira pamenepo. Hello. Kodi yalo apenas manetwork ita kupanga zake sotule. Muli bwanji mukuimbira kuti? Ndili bwino baba, ine ndikuimbira kuno kukasungu. Oh, chabwino. Kaya dzina lija ndani? Ine tu ndine chere kuno kasungu. Chabwino. Topic ndi meneyo. Inde baba ndaimva kwa basi. Chabwino. Baba ine ndimatentero nena kuti mwana wa munthu wakati akadwa abadwalero ali wakhanda mwika mkhola mwa ng'ombe adzamba kulira songa ndi ng'ombe. Mwana wa munthu kuta? Mwana wa munthu kubadwa lero kali kakhanda ndi kumwika mkhola mwa ng'ombe na akhalitsa mmene muja adzamba kulira songa ngati ng'ombe. Oho. Ndikulankhula zimenezi chifukwa zimene zachitika kumsanje ndi kuchikhwala. Nkhani iyi sidayambike lero. Idayambika ndi kale koma chifukwa cha bodza. Ndiye bodza lijalamba kumera mizi zipatso zake ni zimenezi. 1964 to 1994 pamene bada bodza limeneli kuti lero element imene chifike mpakana pano anthu aziruza miyoyo mpakana pano. Abakiri muluza adabweretsa bodza ku Malawi limene bodza lidapaka aliyese kuti achotsepo chipani chija cha Malawi Municipality ndikubweretsa botsopano zimene zilipo lerosi. Element imeneyo kapena kachitidwe kameneko nkamene tsopano kamera mizi pana kufika pano lero ndi ena awo amene akuphedwa. Ngati mungakumbukire bwino titangowa mboma la zibani zambirizi chifukwa cha ufulu omasankha atsogoleri. Aliyese adamba kutenga tsopano chilichonse kaya ndi malamulo kumayika m'manja mwake. Ndipo takuza anthu ochuluka anthu ambiri osalakwa. Zifukwa zina mtalimuonetsetse azimayi amadulidwa mabere anthu apita kumanda. Kunaliso aja kuti china chiplanti ngati mungakumbukire bwino baba. Nkhani imene idadzaveka ku Blantyre. Na chiplanti kumene kuja tidaloza miyoyo ya anthu ambirimbiri. Ali akuda kupopa magazi wanthu. Kunapeka salika nyama kakuduwa ngati mungakumbukireso baba. Zimene zije zimabangika poja zikhulupiro zimene anthu ali nawo koma chifukwa chonena kuti tili maufulu amene atsogoleri zimachitika zimene zija mwadala kuti aziphimba m'maso anthu momwe anthu aziyang'ana zipatso ndi utsogoleri ndi zitukuko zimene zikhoza kubwera kudera anthu amakhala kutangwanika ndi zikhulupiro ngati zimenezi. Ndiye zikufika mpakana pano tsopano mukhoza kuona kuti kamene kaja kadamera mizi mwana wa munthu akulira abe ngati mbuzi chifukwa wayikidwa mkhola mwa mbuzi mpakana pano atsogolera amene alipo pano pawa bodza lomwe lija adamera mizi mpakana tsopano alowetsa kuti chitukuko chisamuoneke kudera anthu asamuoneke kuti misonkho yawo ikugwira ntchito chifukwa adalowamo koma ndi bodza. Chonsecho ndikuwa miyoyo ya anthu ikuluzika chifukwa chona kuti ifedeka mubodza. Ndiye bodza ndimene kupweteketsa anthu baba. Kuti kuchikhwama chimene chilika chichacho ndi nkhani za bodza zimene kuno ku Malawi nkhani ya bodza yangooneka kuti imene ndimene yatenga mlingo. Chifukwa kuti anakawayeza azibambo anakawayeza apezeka kuti katundu wawo ali naye yense bwinobwino. Ndimene nkhani yake ilili. Advantage yake ndionena kuti anthu alibe kuopa china chilichonse kudziko chifukwa chitetezo kulibeko. Mwachichazo mukhoza kuona kuti mayi mchazikilali ya pote waphedwa. Ataphedwa munthu amene mucha anthu aja ukatenga ena akundende akalekale kumabweretsa kumashashalika Malawi bodza lokhalo pamene anthu amene apha amene mucha ali chete osamangidwa. Ndi anthu tsopano kuti akhoza kuopa kuti akapha munthu akachita choyipa kwa wina nanga sisakumangidwa. Ndi tsopano zimenezo zamukanga kuti ndi zimene ku Malawi tapsera zonisi. Ndi chimene chikudandaulitsa kunena kuti mukamtenga mwana wa mng'ono ndithu kumwika mukhola kaya mwa mbuzi kaya mwa ng'ombe chichitidwe chake chonse chidzafanana ndi chimodzimodzi zafika mpakana lero zimenezi. Moti anthu akadadziwa kuti tikulowa mbomamu
anthu amene akuti akuwa mkomamu adaika mobodza ngati ndiwe kumbukire bwino adatenga imfa ya chilima ija ndikupaka magazi anthu ndikupaka matope anthu kuyika mobodza anthu nkukhulupirira kuti koma izi ndezeni bodza limene lomwe lija lapa 93 92 94 pakana lero lino tsopano bodza limene limene tikulira nalo tsopano pano pepani kukasungu muli ndi 1 minute zoma kwambiri tikadadziwa bodza limene lili kuti limene lidzachitikire mpakana pano kuti tidzakhala tikusowa misika yoyenerera tidzakhala tikusowa fetereza tidzakhala tikusowa michunkho yathu kuti anthu azingotitengera tidzakhala ifeyo tili anthu kuti pena paliponse wa bizinesi kudandaula kusiyana ndi mmene zidalili kumbuyoku zimene zidavotayi koma tinavotera chifukwa cha bodza ndiye bodza ndimene likuononga bodza ndimene likupha chifukwa cha atsogoleri amene alipo amabisa zimenewo akoza kuchita chifukwa zimene amalonjeza tizimene amachita pano yayi nje tikuluza zinthu za moyo wa tsiku ndi tsiku tikuluza miyoyo nanga muona munthu amene waphedwa kumeneko kuyi azibale wake akuti chani anali ndi maudindo osiyanasiyana koma kuphedwa chifukwa cha bodza koma boma palibe chimene likoza kuchitapo chifukwa chichito chawo cha bodzacho ndi chimene adachizikitsa chifukwa ngakhale wonso ndi abodza kumpando chifukwa cha nthawi ndikoza kulankhula zambiri koma peza mandiuza kuti ndini 1 minute ndimati mtero kuti bodza ili lidamera mizi aliyense amene azibwera apa kumabwera ndi bodza chifukwa mpakana pano malamulo anthu adayika m'manja mwawo nkhani yake ndi bodza momwe kuko amaleka tiyena kuti kangusokoneza kakasokonekera kanthu kamene koko anthu azipana chiri ndi zimenezo anthu azipana chiri kuphana momwe tiwazikapo zitukuko ayi pepani tithokoze kwambiri kuti munayimba kuchokera ku Kasungu ndipo mukhale ndi madzulo abwino. Ndathokoza tu apa. Hello muli bwanji nkuti mukuyimbira? Ife tili kuno kainu ine dzina langa ndine Brave Joseph Kajasu kuchokera kuno kudowa. Aha kaya kuli bwanji kudowa? Kudowa tu ndi kwabwino kwambiri oti nkhani tikuvai ndiyo yomvetsa chisoni kwambiri apapa. Oti bomari likadakhala chilili kwambiri ku nkhani ya mbali imene yakumwera chifano nkhani ngati zimene zizi zimakondoveka mbali yakomwe kumwerako. Kumwera kudadzatulukapo munthu wina wake anaveka kuti ina chipandi. Makangati kuti azijambula mafilimu koma mafilimu tidadzapeza kuno bwino asiwa kuti ndiyaona. Ya ndezi ndungati zizi anthu akabwidwa onena kuti aphanzawo chonchomo amene wafuna kuti apatsidwe chilango choopsa ndipo kuti dziko kapena kuti wina njese amene ali ndi khalidwe ngati kumene apezeko phunziro asadzachiteso chabwino ikatero ndelo tidzakhala ndi Malawi opepa komanso Malawi onena kuti kunjako kamamuva akhala Malawi ochititsa kanso chabwino ine maganizo anga ndi omwewo kulunthako hayi tikuthokozeni kuti maganizo anu amphamvu kwambiri. Ine tinekele de Kampala ndili Johannesburg. Johannesburg ku South Africa? Yeah. Chabwino. Kaya nkhani tu ndi imeneyo mawu anu ndi otani? Nkhani ni imeneyo nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo nkhani yochititsa mantha. Ndi chimene chikufunika boma ndani litengepo gawo lina lake ku parliament iko ramapiro ofuna kumaneno kwabela ndi limene zikuchukali bizothandiza fazo kuti pano pa zithu ku Malawi. Nzori udindo bono pa kuza no polisi uli manja mwathu kubamiza kangu uphana titosadika muno bwino. Ndio kufunika boma mamba amene bafulidani ofulikepo luntho lokutera luno mwake. Athu bange tsipoga more muthazira mathu phamza kwasalozi phana ngari kuku yonjo yake. Chabwino. Zedi munthu mkulu khali meme fanga mbeko ndi imene yo ndithu. Hayi tithokoze kuti kuchokera ku Johannesburg mwapeza mpata oyimba foni. Somo kwambiri munthu mkulu. Si zina zazizira kumeneko kwati? Ya, but because I think it's better for us going to Julia ngati Delbeni. Chabwino. Johannesburg mu nimene sikuchira manka alonde kutole yewe na bola ningakhale maridi kukhala ngati kuchiteka zinifobi kuma. Hayi chabwino. Ndibasora khala buno panda kuchitika china chiti yose ya. Tithokoze kuti mwapereka maganizo anu kuno kumudzi. Zedi munthu mkulu. Zikomo. Hello muli bwanji? Hello. Muli bwanji wakulu? Ibulungani bwana. Hayi tili bwino dzina lija ndani tikumbutseni nkuti mukuyimbira? Ine ndi Manuel Sakwana kuno ku Nsanje. Kuli bwanji ku Nsanje?
Kusanje tu kwa muno kaya kumene kuko. Ayi ndithu kuno kuli bwino nkhani ndi imeneyo yokhudza komweko ku Nsanje. Tathokoza kwambiri. Kaya maganizo anu ndi otani poti zikuchitika komwenenso inu muli? Maganizo athu amene tingapereke mu ndaya pano. Yonena kuti boma asalekirire anthu amene apanga chiwembuchi. Chabwino. Komanso ndikukumbukira kuti dziko limayenda bwino kwambiri kamuzu alipo. Chifukwa chonena kuti kuzomba kudali makako okupha aphedwe. Anthu amene apanga chiwembu amene ngati atasindikizadi kuti apanga chiwembu ndi omwewo. Boma ligwirepo ntchito kuti aphedwe nawonso basi makako kuzomba kuja azigwira ntchito ameneyo. Koma simasiku ano kudabwera ufulu tupacha. Ndiye ufulu ndumene kuti sokoneze chifukwa pano pa munthu akakhala ndi ndalama zake akusowa nazo mtendere akungophedwa ngati mwina mwake ni nkhukuso pano. Tikukhala ni anthu akukhala ndi ndalama koma ndalama zawo jasakuzidya chifukwa cha anthu oyipa ngati amene wawa. Akukakhala kuti chiri kuja kuti akukhala kumene kuja ko 3 years 4 years koma sub-saver. Akukhala kumene kuja kumadya sima ya boma. Boma ikuononga mamiliyoni mabiliyoni a ndalama ndikumajesa munthu amene wapanga chiwembu kwa munthuso. Pamene zake wapita lero pano mabanja wa anthu amene akuzunzika pano pa azunzika kwambiri. Uzikumbukira ku Nigeria ngati kusali ku Nigeria mzibambo wina waje wapha ana 4 makamodzi ngati mene mukuidziwa bwino. Nosatira zake boma gamula kuti bwa. Imene sina ivetse bwino imeneyo. Aphedwe pa makako timamvera ma wireless wa ma TV timafatira. Chabwino. Waphedwe pano tikunena pano akukanyongedwa. Chifukwa chonena kuti wakwiya adi pakumabwanaleza kunena kuti mkazi wachokapo zosatira zake ana bakufunsa ana kuti mayi anawapita kuti mayi athu wachokapo zosatira zake bambo waje wakwiya atenga mpeni kumangu alasana osefo. Boma yamutenga ati Yesu sakakhala to life prison yayo koma notfuna kumudawo Yesu tikuphe basi. Chimodzi awawa apa anthu osalakwa masenga aja amene angakacheze ziwalo za munthu paliseche kupatula kudula ndi mpeni. Ndiye zinezi ndizonama ndithu zimene ndakumbukira kuti ndizonama chifukwa kuti dzulo ndidali mgalimoto ndimayimisa galimoto wanga dzulo ndimazimvera mgalimoto ndateya ndizonama zimenezi. Boma yesese kwambiri kuti anthu amene apane ndithu ndipo boma yesese kwambiri kuti makakwaja kuzomba kuja yambe kugwira ntchito ufulu uli choncho kumano ayesese makakwaja apolishe kuja makakwa apolishe kufa aphedwe. Lamulo imene igwire ntchito chifukwa china kuti mapirizoni mwathu ambiri ya mwayiwo ine ndikukuuzani ndicho kuna kuti boma ikulekerera ikusamala anthu zikusamala. Chabwino. Boma ikusamala zigawenga. Amalaka kuti sikusamala zigawenga mumvese apa. Kungompha munthu pano pamwalero pano. Kungothawira ku polisi wapulumuka. Kuzika Jason Sima pamene zakuja wadani kuja wapita. Ipepani kuchokera ku Nsanje. Nditu bwana ndiye ife zimene zongati fa Malawi tikuzunzika anthu ena kumasa kuya makomomo sakugona makomomo kusaka ndalama kuti mwina apeze. Zosatira zake kupanga ataki pasero ndikukupha akangugwidwa amene ujakupita kuchichiri kuja boma ikumuseva. Sentence for life. Sentence 10 years. Sentence 15 years. Zakuwafa ujananga. Okupha bwana aphedwe. Tathokoza maganizo anu kuchokera ku Nsanje. Mukhale ndi madzulo abwino. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji mayi wanga? Tili bwino muli bwanji? Tili bwino kuno kuluntha television tikudziweni dzina lija komanso kumene mukuyimbira. Hello. Ndithu amenewo kangara nangobwera apo. Hello. Muli bwanji? Muli bwanji? Ife tuli
muli bwanji bwana? Ayi tili bwino, mukwezako pang'ono mawu kuti anthu akumvetsereni bwino. Mukuyimbira kuti dzina lija ndi ndani? Ine ndi Afrank Mose, yimbira kuno Kuchiladzu. Chabwino, nkhani ndi imeneyo kaya mawu anu ndi otani? Niyo mawu anga kuona ngati nkaya mapito. Nthawi ino ndi? Nthawi ino ndi yakumapito. Chabwino. Ayi ndithu network ikutivutirapo. Muli bwanji? Tili bwino muli bwanji? Ayi tili bwino, nkuti mukuyimbira tikumbutseni dzina lija. Baba noyimbira kuchisi. Oho. Nditudi. Ayi muli ndi 1 minute eni ndithu tachita ni samale muja munkachitira ku sukulu kaya mawu anu ndi otani? Mawu yanga alipo. Kani njomvetsa chisoni. Poyamba ngadanena kuti ufulu udatsa ku Malawi ndiwoipa. Komanso ujotsala mulo limene lidalipo lakupha dziko lino lidawononga. Popitirira yapo nimamva chisoni munthu ampeza ndichida wapha munthu. Ndiye akapita ku polisi okuti suspect. Amati chani ku polisi? Okuti suspect ongo mganizira chabe koma munthu amgwira ali nacho chida waphera mzake akuti suspect. Zimandikhudza. Chabwino. Ndunene izi chifukwa chake nchani? Nkhani imene yachitika kumwerayi kumsanje ndiomvetsa chisoni. Anthu amene akundidandaulitsa kwambiri kuno ku Malawi ndi akuti maloya yali ku Malawi ndi maloya yali maiko ya kunja ku Zungu ku Ulaya. Isafanana maloya kuno. Amasiyana bwanji? Ndi zizake za zinthu. Osati maloya yothandiza. Chifukwa amatenga munthu woti wachita choyipa akudziwa wachita choyipa iwo nkukanena kuti nkakuyimirira mkhoti iweyo mpakana upulumuka. Nkukapezeka kuti munthu wati adapha mzake nkupulumuka. Ndipereka chitsazo bambo, ndipereke chitsazo munilonde. Perekani chitsazo. Ineyo mng'ono wanga adaphedwa 2014. Pepani. Umuponya mchimbudzi chake ndipo nyama yake anthu adadya. Nyama adadya nyama yaja? Mlandu wa 2014 mpakana panova ukadali kukhoti. Ndipo anthu amene adachita zimenezo adapezeka kuti ena adapatsa kuti mpakana pano adangosunga kwa munthu mmodzi amene ali kundende. Asanagamulidwe milandu. Makhoti yakuno ku Malawi ngozerezeka ngosathandiza. Maloya ali kuno ku Malawi si anthu kwawo mkuba.